Siap-siap. Setelah ini penampilan dari Cingkrik Cibitung. Iya. Kang Guru Didin. Ada Cang Guru. Rokok saya Samsul Rapil. Bercanda.